harhabitashanga polling station ya Kenteko kandi batugira ngo obgabe bwabo bukarubatirwa barukuremesebwa kutora n'umwebembezi w'ihanga nahabwecho basharamo butatera keri izoba tana pya bancha kwa abantu bikabatamba bwa first instance yabireho na some credibility zabireho bantu ngwe bakaruzinga hopo mutera akaruru ko twakatera konka abantu tubakejomberamo ngoko bagira mu karuru akawire nyuma na munongito minyeto ecyatizira kwijo mu karuru tukija kuronda abantu bitwenda tibatikiriza atera karuru nkoko constitution ritwikiriza ngo uburyo umwe atera karuru ke ayeyendire eminyeto obutatera karuru rizo ahije minyeto mike agwenci batakutera karuru ubwahwire abantu bakazaho batucyankaranya minyeto bagizera kutera karuru ko babiroza ku polling station ushaka ngo akawe bakakuterire ucabuza ati no urabuze akuba bakabi namani bine power batuzibera kutera karuru mwene rizo minyeto go wano hikaho ucamugambira ngo za kutera karuru akwereka ngo buriya bakamuzibera katera mwene rizo tayine garaka katera akugira ngo tibakumwikirizane bamango ko wabere bamanya ngo ryo opposition obwiro bwinji bakuzibera kutera karuru umugandi abantu baco mu rusangano bo bahikomyanya yo kuterwa karuru okuhona bateganitse buboma okwecanga bukanga kora kandi nyenda kusima abanya-Uganda abo kugira ngo umusingi baguteyire president bamutereyire parliament bagitereyire district bagitereyire irizo nakamaririzo nyenda kusima abantu bacyuhura abantu ba Western Region abo kuterera movement nimpamya kandi ngino bwesige bizoberi abantu basanga town council still bazagumuza muna movement tibakajumbide bulungi bakoyi ba kifuba akonka bakatene mani Gasha kwa Ram Edwin na Ali Waswa.